Langsung saja desen kami mendapatkan bicara. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Meriah ukurndu? Aku pe sengken meriahna ukurku. Enda denga aku ku kutanta enda. Kuta si enggo lanai mbaru. Ndai nina Bapak Gembala, situhuna aku merincuh min gelar kuta enda ganti nina, tapi enggo tangkel nina, ari. Tapi situhuna lit positifna, Om. Ndai la ku darami, la lit kuakap si mejilena gelar kuta enda na perban male, minta bage. Kam bajundu atendu baju baru tah baju male? Senndu sen baru tah sen male? Perukurenndu malu, baru tah male? Baru kerina, ari kai si male? Hah? Kai si mehuli si male? Hah? Lit. Kari mungkin nasuruh Om Daramisa, ya. Jadi, gelar Dibata sada gelarna, e maka kari bahasa Inggrisna old ages nina, si tua, si enggo ndekah, si enggo male. Artina Dibata e, Dibata si nai-nai nari lit. Sanga sada pe kai pe si lit, ia enggo lit, ia la pernah berubah. Em gelarken si enggo metua, si enggo ndekah, em sada gelar Dibata i kitab Jesaya kari. Bapak Pendeta kari Daramisa si jelasken sama bandu. Ya. Artina, labo adi enggo ndekah kita jadi kalak Kristen, maka lanai kita ermeriahna ukurta, aturna erdekahna kam jadi anak Tuhan, erdekahna kam ras Tuhan, erbelinna keriahen ukurndu. Haleluya! Sungkun kaos kemude, uga keriahen ukurta teman nina. Enggo piga tahun kam jadi kalak Kristen nina. Ertambahna ntah erurakna? Nin ayo ne, payolah katana. Tapi sope kita begiken kata Dibata, ya. Petandaken lebe bang, min begi ari. Tali kari jindo kali bubu dadu, salah ka. Gelarku sekel jilena. Lain jarang udah gelar Tanah Karo enda. Jadi pe kok logi. Jarang kin gelarku perban jilena. Gelarku Rante. Emang kam tawa? Tawa itu ka pendeta, wah kami. Udah, kataken udah tawa ini ingin. Jilid gelarna, Rante. Mergaku Tarigan. Ise kam lit jenda Tarigan? Anak Kuta Male. Lit. Lit. Ya lit, oh, lit. Gua pi si jilena. La lit jilena asa kenia. Ini bage, beru Tarigan si jilena. Ari kami sesama Tarigan harus saling memuji. Ini bage lah. Ya. Aku Berastagi nari, ya. Aku melayani kam i bas Susuk. Jadi, aku diberuku dua anakna. Maka ketawa. Lah banci dua anak diberuku. Harus telu sada bage. Diberuku dua anakna, anak kami dua bage. Ketawa-tawa, ketawa 12. Aku situhuna, apai kam jenda GBKP angkat kam? Ini lagi. Aku turangku dua GBKP, sada pandita GBKP, sada ketua rukun GBKP. Aduh. Meringetndu lit bekas sekretaris umum Sekum Moderamen merga Ginting sebelum enda, Pendeta Bangun enda merga Ginting, tapi kam enggo pernah seh jenda, Nora nge turangku. Janah silihku ka pe si Jakarta, ketua runggun kami, ia Cijantung GBKP. Janah aku pe usur nge ku GBKP, aku tiap tahun, enda kari tanggal 14 minggu kedua. Tiap minggu kedua GBKP Batang Serangan Medan jadwalku. Khotbah, i ja. Jadi labo asing ya, aku pe nai GBKP nge nandeku ya, cuma ngenca aku erjabu, sopir jabu pe aku, perbahan aku bas sada gereja, imenangken bertobat i je, ya, ipulihken i je, la merenge gutul aku, kari kuceritaken. Ya. Jadi enggo aku je, ya, dungna kari aku melayani bas GPdI. Gedang ceritana. Nggit kam begiken sesuatu pagi-pagi. Hah? Nah. Wah, kami. Aku ndauh-ndauh nari ni kucing, bermentasi, kelbung-kelbung aku. Kamu lah kaget. Jadi, GBKP labo asing, ya. Apai kam jenda Advent, angkat tangan. Ndai lit berende di negara, aku boleh. Ya. Apai? Wow. Aku turangku si kuda pe Advent. Ya. Perbulangenna Advent aji jahe nari. Jadi maksudku, kita kerina senina turang bas Tuhan. Amin. Ini kan bas gereja sini benar. Ya, lo kali ya. Jadi, nande bapa turang ras senina, sekalenda kita erwari Natal. Wari Natal e kal penting. Janah adina mengerti kita wari Natal e, maka kari sidatken pasu-pasu si seh kal belinna. Enda me ateku si kuturiken man bandu. Lang situhuna dandu, aku malas kal khotbah. Ini. Ari sukun kai pelayanan si ari banci min ula khotbah. Engkai? Khotbah enda me pelayanan yang paling berbahaya. Ini di pendeta benar. Pelayanan yang paling berbahaya adalah khotbah. Adina rende kam ndai kerina, main musik kam, la lit bahayana. Khotbah enda si paling berbahaya. E makana aku malas nges guna khotbah. Engkai? Begiken. Sebab adina si kupeseh enda labo pusuh Dibata, berarti aku erbual. Kukataken kata Dibata, tapi enda labo pusuh peraten Dibata, si atena uga pe bernina ngerana man bandu sekalak-sekalak. Tapi perban mungkin kari aku la tuhu kudatken pusuh Dibata, la kututus ertoto kai nge nindu Tuhan, si kupeseh man umatndu sekalenda Tuhan, la ku ertoto, la kubegi sora Tuhan bas pusuhku, maka denggo aku nanggungsa. Makana aku seh biarna nina khotbah. Berbahaya, sebab denggo kerina dipertanggungjawabken i hadapan Tuhan. Kerna Tuhan, tanggal si enggo marenda khotbah i Kuta Male, labo enda ateku nina Tuhan. Tuhan, ya. Ngeranai kau je, labo enda ateku nina Tuhan. Itu kan kena. E makana kata Dibata, melala ngerana, melala salah. Kataken kau sebenarnya, bahkan ula kita melala ngerana teman nina. Nina kata Dibata, kerina kami si belasken ndai, denggo ipertanggungjawabken i lebe-lebe Dibata, apalagi pandita. Hati-hati. Hamba Tuhan ini, makana totoken hamba Tuhan ini. Hari Sabtu berngi, Minggu pagi-pagi, tuh, Tuhan, Tuhan. Jama pusuh hamba-Ndu Tuhan, gelah kai kari si pesene pusuh-Ndu Tuhan, nadung kam je. Gelah pas kari ngerana, memang zat nina ngerana Tuhan. Maka, man hamba Tuhan pe kataken, jangan sembarangan khotbah. Kalau itu bukan hatinya Tuhan, kita yang nanti akan mempertanggungjawabkan. Di mana kita dapat khotbah kita? Dalam hubungan kita dengan Tuhan. Kalau kita dapat karena belajar, kita dapat karena kita pendeta begitu, hari Sabtu ngenca ia persiapan. Lo. Timena, la datna hari Sabtu berngi. Gua mendem ia, medak pagi-pagi, la datna. Kaya dia mesti betul. Lalap la datna. Enggo nang dagiham firman Tuhan ingin bikin, nangkih. Tuhan. Dilai Tuhan. Mari kita berdoa, nina. Pasang lagi tau-tau ndai, tekuak manuk. Ih, sekelendek. Tema khotbah, ayam berkokok. Engkai maka banci bage, pasti pendetana la ertoto. Mulai Senin sampai Sabtu. La merenungkan Taurat Tuhan siang dan malam. Eh, maka totoken pendetandu, kataken, totoken pendeta, teman. Lah, wari Minggu e mantap khotbah ini. Amin. Udah, uga kita totoken bala pendeta. Oh, iya. Aku kata nang juga, cici kurang juga pendeta. Tadi aku belajar ya, ise pe si khotbah, uga pe ya Tuhan, pakai hambamu ini. Jamah supaya dipakai. Kugejapken usur ku bage. Tiba-tiba ngenca ertoto bas pusuh bage. Rame bage. Ih, anakku, gitu. Makanya luar biasa tuh Tuhan. Sekali nari kata, di situ tuh adalah pendeta teman ini. Ula kam lupa. Amin. Ya. Mari kita masuk bas kata Dibata i bas Lukas pasal 2. Berngi enda kita ngerana kerna Natal maba keriahen ukur si mbelin. Kataken, keriahen ukur si mbelin. I bas Lukas pasal 2 ayat 10 seh ayat 11, nah, 12, nina begini. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, "Jangan takut." Permakan-permakan i padang Efrata, Betlehem. Paksana ia ngiani asuh-asuhna, reh malaikat sorga nari, "Ola mbiar, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar, keriahen ukur si mbelin, man kerina bangsa, man kerina suku, termasuk suku Karo." Haleluya. Hari ini, berngi enda, wari enda, telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan, di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu, nina man permakan ndai, kamu akan menjumpai, ijumpaindu kari, kai jumpaina? Seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan. Haleluya. Enda berita si meriah nakelna de bapangku. Gendang keriahen ukur si mbelin, si banci si aloken manusia. La lit keriahen si mbelinen asangken ke berita si meriah si peseh malaikat ndai. E maka enggo tubuh Kristus Raja Tuhanta. Enda berita si meriah. Usur pernah begindu berita si meriah? Kai berita si meriah e? Hah? Kristus enggo tubuh. Amin. Kristus enggo reh ku doni. Tapi penungkunenna. Nina ndai, adi berita si meriah enggo alokenndu, pasti keriahen ukurndu mbelin. Keriahen ukurndu ba? Mbelin. Penungkunenna, ngenca alokenndu berita si meriah e, uga keriahen ukurndu? Kitik, sedang, ntah mbelin, galang. Halo. Jadi nggak kemai? Uga keriahen ukurndu? Ah, la kutek. Ayo dupe bagena. Lalu idah. Keriahen ukur si mbelin. Haleluya. Kai keriahen si mbelin e, nande bapangku, begiken. Keriahen ukur si mbelin e, keriahen si rehna sorga nari. Labo si rehna teruh nari doni enda, ia rehna atas nari. Keriahen ukur si lit doni enda, labo keriahen ukur si mbelin, e keriahen ukur sementara ngenca, keriahen ukur si kitik ngenca, e makana usur keriahen ukurna bagi gelombang atau bagi rega Cina ras tomat. Naik turun, naik turun, naik turun. Sanga naik e, meriah ukurndu? Sanga la lako, meriah ukurndu? E nangkap si keriahen ukur doni ndai. Sanga melala sendu, meriah ukurndu? Sanga kam la sen, meriah ukurndu? E nang si doni ndai. Adina tuhu-tuhu berita si mulai enggo lit tading bas pusuhndu, alokenndu, keriahen ukurndu lanai berubah. Naik rega Cina, haleluya. La lako Cina, puji Tuhan. Lit kam bas kuta Malinda bagena, oh? Lit kam Cina bagena, oh, oh, oh. Hai. Bang Siti, ucapan syukur rumah, oh, man, oh, undang, oh. Undang kerina jemaat, oh, nya. Kai, tinggal kelas anakku. La ia dat, la ia dat SNBTN, Om, maka meriah ukur kami, maka man-man kita, Om. La lako teman kami, Om, ambengken kerina, maka man-man kita ngucap syukur, Om. Lit bage, Om? Berarti keriahen ukurndu denga. Hari Minggu, ia si semangatna rende, haleluya, haleluya. Reh nina ibu gembala, kai maka kam ndai kuidah sukacita kal, tah nderbi nai. Mulih perbulangenku mabuk-mabuk ia, Om. Keri kerina, sen kami ndai, sen dayan kami ndai, enggo keri kerina, Om. Haleluya, ningku, Om, nina. Ai perban enggo sukacita sorga. Pendeta Sumbakti pernah cerita. Lit sekalak pernah den. Ia anak Tuhan si tutus kal. Ia la main-main. Semangat memuji, semangat melayani, semangat berdoa. Kami semangat, antusias. Jumpa ia ras Om Sumbakti itu. Rena, "Om, Om, Om, ersaksi tenggo sitik." Kai? "Aku baru mengket rumah baru, Om." Puji Tuhan kan begini. Kita bikin, Om, nina. Tahun si lewat, sekali berngi, mulih ia perpulungen nari. Waktu mulih ia perpulungen nari, idahna nterem jelma, "Kena kaya, nterem jelma," atena. Dahina ndeher bage, idahna sudah rumahna ungku rapas. "Kena kaya sudah rumahku," atena. Nterem jelma, nina ku jahat, api ku galak. Kumasang rumah sebelah rumahna ndai, tapi perban galang idahna rumahna pe enggo kena. Tah kai nina pernah ndai. Idahna temanna enggo rapas, idahna rumahna terbakar. Reh nina, "Hah? Rumahku terbakar. Haleluya, Tuhan. Haleluya. Selamat jalan rumah. Selamat jalan. Enggo 20 tahun aku banci mendemi jenda. Bujur rumah. Haleluya. Tuhan pasti ganti terulin asaken ke rumahku. Haleluya," nina. Ibas kerina ertana senna kerina. Kam bicara mulih Natal enda. Mesem rumahndu bas kerina ertandu. Meriah denga nge ukurndu tah la? Berarti keriahenndu doni nari. Jadi, ayo. Bas Alkitab enda enggo jelas tulisken. Mari sini sada contoh ya, piga-piga contoh di Google sini. Sada ndai contoh ndai, permakan-permakan ndai. Mi bage? Permakan enda me kalak si musilna kal. Sebab ia maba biri-biri kalak bayak Betlehem ku Padang Efrata. Padang Efrata e nusur ku teruh sekitar 5, 10 kilometer Betlehem nari. Ku teruh nusur, adina meteruk ingan e melas. Jadi musim salju pe Betlehem, tapi adi Betlehem musim saljuna sitik ngenca. Labo tebal bagi Eropa, ha. Sitik ngenca, e maka adi nusur ia, hangat i teruh, e maka baba permakan ndai usur ku je adi musim dingin ia, erwari-wari, erminggu-minggu i je. Aku enggo piga puluh kali ku gua ndai. Ya, enda kari bulan 4 enda ka aku berkat. Cuman lanai aku merincu, mengalah kuakap. Kam saja gantiken saja. Gratis, nikah. Pendeta-pendeta mau? Gratis? Ras Om Kadhe kami marenda, Tapak Kuda, ya ko kuja, ras kami kuja. Mari merincu kam kari kuja, ngata kam. Amin. Lang aku lanai merincu. Isi kakak ngedalan-dalan kan, yang bikin ngedalan-dalan udah nonton mau 100 kali. Nah, aku pikir bosan. Ya. Cuman gua bahan, dahin, melayani. Amin. Tetap lit sukacita. Jadi maksudku, permakan-permakan e kalak si musilna, miskin, bau, medem ras kambing. Kam gia nggit kam medem ras kambing? Ras, nggit kam medem ras karbani? Enda hinna. E maka mulih pe kari aku pe bau ka kalak, teh, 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 ini. Tapi man ia reh berita si meriah ndai. Ola mbiar, enggo tubuh man bandu Raja Kristus. Kai si terjadi? Enda tandana nina, e maka nina kata Dibata. Pedas-pedas kalak ndai, ya, permakan ndai, dahina Maria ras Yusuf ras anak si baru tubuh e. Nina ayat 20 kai nina, "Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji Tuhan, memuliakan Tuhan." Adi kau la tanggung riahna perbadian enggo jumpa ras Yesus. Bene kerina kelatihna, bene kerina si merasa la berharga, ia kalak miskin, la lit kandena pe, ia mungkin itolak, tapi meriah ukurna, e keriahen ukur si sorga nari nande bapangku. Adina sibaca ka kitab Matius lit ka, guru-guru timur, raja-raja timur. Ia kalak si la nandai Tuhan. Tapi perban pelajarina, oh, lit kap tubuh raja kalak Jahudi i Betlehem, makana berkat ia ku jah. Daramina i ja ndia, i ja ndia, ikutkenna bintangna. Waktu jumpa ia ras anak si baru tubuh ndai, kai nina? Isembahna. Yesus e, janah ikatakenna, kubacaken ateku sebab enda luar biasa kuakap, ya, bas Matius pasal 2 ayat 10. Matius 2 ayat 10, bahasa Karona si pasna kari, tapi kuogeken lebe man bandu. Sibaca sama, sada, dua, telu. Ketika mereka melihat bintang itu, kai nina? Sangat bersukacitalah mereka. Bahasa Karona kai tah nina? Bahasa Karona nande bapangku nina bagenda. Kenca berkat guru-guru timur e, idahna ka bintang si enggo idahna mbarenda i timur, la tanggung riahna ukurna. Ih. La tanggung riahna ukurna jumpa ras Jesus. La tanggung. Ari tanggung-tanggung denga keriahen ukurndu, e kap si langa tuhu-tuhu Yesus e tubuh bas pusuh. Keriahen ukur e la tanggung, seh kal belinna, seh kal galangna, sampe-sampe kerina keriahen ukur doni enda lanai bandingken, la lit bandingkenna. Bicara la pe lit senndu, la pe kam sehat, oh, kerina masalah, asal ngalokendu keriahen ukur si mbelin e, la tanggung riahna ukurndu, lanai kandu masalah si deban enda. E maka la tanggung riahna ukurna, ipersembahkenna emasna, mur, kemenyan. Sebab la tanggung riahna ukurna. Andiko, andiko, andiko. Bicara kam bagi Ayub. Lit denga nge keriahen ukurndu. Semangat denga kami melayani, mate anakndu kerina. Bene kerina ertandu. Sakit kam nahe nari terus takal gue. La malem-malem. Meriah denga ukurndu. Tergantung. Adina keriahen ukur si rehna sorga nari. Oh, Yesus tubuh bas pusuhndu, lanai kakndu penting nande bapangku. Kai pe doni enda. Adina penting denga kakndu doni enda, berarti hati-hati. Mbiar kal aku lenga datndu Berita Si Mehuli e. Adina sen denga kakndu lebih penting asangken Dibata. Keriahen ukurndu tergantung sen, alias nina kalak Karo kai, pinakit Karo mergana. Apai kam jenda beru Karo? Angkat tanganndu. Enak. Pinakit Karo mergana ndai. Kataken sebelah si Karo mergana ndai, kami na teman nina. Adina melala senna, cirem. Tengah kute pe ia si kena. Natal pe ia si semangatna. Adina melala sen. Adi la lit senna, kai si terjadi man karo-karo ndai? Hah? Ih, rumah. Bagi manuk bernungen. Bagi jeruk purut. Kenapa ya kami? Ah, labo kang sehat lagi gua ini. Tadi sehat. Kataken kau semunde tanding si ketena. Landau jine nari kundul ini. Si tahu yang pasti ini. Kerian ukur doni nina bapakku. Kesungguhna apa yang penting Tuhan asapkan sen. Ih, payolah ya. Payolah ya. Bicara berngi nande lit kalak ngerana. Begini, begini. Oh, nande sen, nande kai? Hah? Hah? Nande Ivan, nande Ivan. Hah? Rekam sekalenda ku Medan teman. Ngalo kam sekalenda 50 juta. Uga nge, suruh nge kam erwari Natal. Nande Ivan. Hah? Payolah, hai. Apa Bapak Ivan? Bapak Ivan lah sungkun. Langari nande Ivan, Natal, Om, Natal, Om. Bapak Ivan lah sungkun. Kam gia si kundul enda, uga nge. La pada 50 juta, 10 juta saja bicara lit ndai si nawarkenca. Ula pada kam kulos teman. Enda, ngalo kita sekali 10 juta, pas ke jamna, jam Natal enda kata Dibata ka. Jenda dengan kam ai. Hah? Jujurlah kam ai. Bilang, berarti apa yang penting engkau dulu? Kata Dibata ntah kan sen. Nah. Jesus Tuhanku nindu. Mesui pening bilang gereja. Mesui beltak. Rintik-rintik. Ari Jesus Tuhan nindu. Kai pe la lit alang. Haleluya. Mesui ipen, mesui beltek. Dilaki la bagi ukur. Oh, Yesus, aku ku gereja. I jah kari aku ertoto. Pasti lit mujizat bas Tuhan nari. Haleluya. Sakit penyakitku malem. Bage maka keriahen ukur si mbelin. Labo reh doni enda nari. Sen e lanai masalah. Nina kata Dibata, i ja. Simpanndu ertandu, i je pusuhndu, bage? I ja senndu, i je pusuhndu, adi lenga alokenndu kata Dibata. Lit kap kalak, arah kuta kami ah kami, ya. La ia ku gereja hari Minggu. Jangan isi anu maka la gereja. Paksana melala senna rumah tading. Biar ia bene. Kami kan bagenda je. Gereja kam. Ih, sen kundai. Lala kari gua. Lala kari bage. Lala kari baga. Lala kari bage. Lanai kam tenang gereja. Kurang pedas kak mulih. Berarti i je pusuh. Doni enda, adi sen usurna kamndu, ergan kamndu sen, penting kamndu sen, berarti jenda pusuhndu. Labo sorga. Kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah, keriahen ukurna mbelin, lanai penting kakna sen. Sen e untuk memuliakan Tuhan, labo untuk meriah ukur la. Adi meriah denga ukur akapndu melala senndu, la meriah ukurndu kurang senndu, berarti kam cinta uang. Kam sudah tertipu senna. Melala kalak enggo ku gereja ertahun-tahun. Pelayan gereja, kai ia pelayan gereja, tapi lalap denga sen, sen, perubatan tengah jabu, sen, sen, sen. Penyakit Karo mergana ndai. Hati-hati. Keriahen ukur doni enda. Wajib begini pendeta. Sini bisa meriah ukur nindu. Lo tuhu ina, tuhu. Bas kata Dibata seh kal buena kalak adi enggo jumpa ras Yesus. Meriah ukur ia lanai pentingna sen. Zakeus. Ia sen, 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 sen. Bage ia jumpa ras Yesus. Setengah berekenna ertana untuk Tuhan, untuk kalak musil. Kam ngenca jumpa ras Yesus ndai, kai enggo berekenndu man Tuhan? Hah? Berarti langa kam lepas cinta uang. Lit lit pernanden, mbalu-mbalu. Lawes ia ke rumah Tuhan. Senna 2000 perak nari ngenca. Kal nari ngenca senna. Waktu ia pedalan persembahan, ih, 2000, dia sekali nukur kai itu tena. Banci bage 2000 nari senna. Tapi si 2000 ndai pe berekenna alu meriah ukur. E maka ipuji Yesus ia. Nendu ah si mbalu ah. E nari kal ngenca senna, ia mbere labo perban lit bas ia, labo perban lebih bas ia, tapi bas kekurangenna mbere ia alu sukacita. Haleluya. Sebab mbalu-mbalu ndai pasti nina, "Ah, kai kin masalah kubereken gia senku, lagi aku man, bicara mate pe aku, adina aku enggo ras Yesus, aku mungkin ku sorga." Haleluya. Ini biar denga lalap lara sen. Biar denga lalap sitik sen. Cinta uang, hati-hati, periksa pusuh. Adi melala simpanndu sen, berarti cinta uang. Sen e untuk ipakaiken untuk kemuliaan Tuhan, untuk pendalian Tuhan, gelah lit juga upahndu i sorga. Aku nai erdahin bas perusahaan asing. Gajiku galang, 7 juta gajiku tahun 2004. Aku lulus ITB. Dahin perusahaan asing, kirim ku Inggris. Tertukur rumahku lenga aku erjabu. Melala sen pe. Melala tah sitik. Gaji 7 juta tahun 2004. Gundari pe jarang denga gaji 7 juta tanah Karo enda. Aku ngayaki sen, ngayaki jabaten, ngayaki sekolah meganjang. Ateku gelah aku sukses, kalak bayak, gelah hebat kalak aku ateku, bagi kalak Karo kerina, begitu. Apai kan uriah anakndu? Meganjang pangkatna, meganjang sekolahna, melala senna, ntah lalap lar sen, mampa-mampa. Lampompo, apai kan kubadin? Hah? Kam pernah deh? Apai kan kubadin? Salah kami. Si mampa-mampa ndai Tuhan Yesus. Kujah-kujah la lit rumahna. Bantal lampe untuk menaruh kepalaku pun tidak ada, nina. Si bayak ndai ise? Zakeus, korupsi. Apai kan kubadin anakndu? Tutus ia ku gereja melayani, la erdahin-erdahin lampompo. Asangken anakndu bayak, tapi korupsi. Tapi meganjang pangkatna Jakarta. Tiap tahun kirimkenna kam sada Pajero. Apai padin kandu? Hah? Ah, pernah denjen, apai kan padin? Meganjang pangkat anakndu. Terbangkenna kam lalap ku Jakarta, pulang pergi, ku Israel, pulang pergi, ku Jatendu. 100 juta lalap tiap tahun berekenna kam ulang tahun. Tapi sen korupsi ya. Tapi anakndu sada nari atau mampa-mampa lampompo. Tapi gereja lalap melayani, erkati ku gereja lalap. Engkau kencangmu. Apai kan padin? Ya? Bicara anakndu diberu, apai kan padin? Engkau kencang man siapa ya? Baba Pajero ganteng kaya. Baba naka hadiah. Ucai kasar nari, ku gereja jam dahinna, main musik je. Lampompo, la dahi. Bisa jadi anakndu diberu, siapa yang berikan dua? Hah? Tergantung. Adina kita enggo nandai Tuhan. Berita si mehuli tadi bas dahi pusuhta nande bapa. Oh, la tanggung ya. Lanai masalah sen, doni enda nande bapangku, nande bapangku. Nina kata Dibata, adina sembahndu sen, sikapndu si pentingna, berarti la banci sembahndu Dibata. Engkau tidak bisa menyembah Mamon dan menyembah Allah. Penting kam sen, la penting kam Dibata. Itu jelas saya. Hati-hati. Tapi sekali lagi, keriahen ukur e si bereken Tuhan e, keriahen ukur si mbelin. Si banci sigejapken, labo kai nina pendeta, labo kai nina kalak e, labo kai bas TV ah. Labo perban kam mejile lah. Gia kam pernah den kusungkun. Kam tah bicara banci, bicara banci ya. Nggit denga kam terjile? Hah? Nggit. Berarti penting denga kak doni ini. Hah? Operasi plastik ini kak. Cat rambut, skincare. Kai dia bayar dan pelit ini. Hah? Aku man ndehara ku ningku la pada kan. Lala, tapi engkaulah yang tercantik di dunia ini, Mama. Rambut putihmu pun itu bagaikan kilauan perak. Yakin, Ji. Lanai mau dekah. Aku pindah ni. Buku e, dan du mencilit lagi. Arah bulu e. Gundari lit nina sulam rambut ku Turki nina. La merga. Reh nina Mama Kaleb, kami usung ku Turki. Singgah min kam je gelah sulam rambut nina. Bukan ada aku mulai mencili kau bagi ganteng kah? Bahaya. Ari kerian ukurta perkara-perkara doni enda. La lit kerian ukur si bas sorga e banci pengkejina. Pentingna, pentingna. Begiken. Kai si usur ukurkenndu? Kai si bas pusuhndu? Adi enggo dem je perkara doni, lanai banci bengket perkara sorga. Kerian ukur si mbelin, ia harus kosong. Oh, Tuhan, lanai kok penting enda kerina. Nina Paulus kai nina, kerina erta doni, kerina perkara doni, kuanggap enggo bagi sampah. Bahkan ari bahasa aslina bagi kotoran kuakap kerina, jabatan si meganjang, eruang, sen si melala, kerina kuakap sampah. Begiken, ari lenga akapndu sampah erta doni enda, berarti lenga Jesus mehergana akapndu doni enda. E maka Raja Daud, raja pe nina, "Selain Kau tiada yang lain yang kuingini di bumi dan di surga." La lit kai pe Tuhan si meherga kuakap bas doni i sorga selain Kam, Tuhan Yesus ni. E maka ia pitu kali sada wari ertoto. La kena penting emas, jabatan, ia si penting rembak ras Dibata. Sebab je kerian ukur e nande bapangku. Mbari. Tandana kita enggo ngalokensa Natal, Yesus, Berita Si Meriah, sukacitandu, sukacita si mbelin, sukacita lanai tergantung perkara doni enda. Haleluya. Haleluya. Mulih kami Jakarta nari melayani, nadingken, tadingken kami kerina dahin, kerina rumah, tadingken, mulih kami ku Jeddah, ras sendarangku. Tubuh anak kami si nomor 2. Mecilih ke. Adina si nomor 1, kulitna bagi kulit kue coklat. Diberuku me bagi kalak Cina. Aku bagi kalak Afrika ini lah, kurang mirip sekitar. Memang bage. Jadi, tubuh anakku si nomor 1 coklat bagi aku. Akhirnya bagi nandena, mecilih. Si nomor 2 tubuh mentar kal kulitna, mecilih kal kulitna. Akhirnya bagi ayoku. Ganteng kam, memang bage. Ula kam tahu mi. Ani ku cilih ngeriah ukur kami. Oh, puji Tuhan. Tapi sukacita doni. Meriah kam, memang lit kerian doni. Tubuh anakta, rani jumanta, dan anakta sekolah meriah ukurta. Tapi doni ngenca sementara, terbatas. Waktu umur 2 tahun, bagi anakta enda. Mereka, "Mama, papa, nanggo banci mulai ngerana-ngerana." Umur 2 tahun, lanai yang ngerana. Benih kering. Engko maka bage ia. Nce asal dilo lanai yang nggit begikensa. Kuja, kuja. Kena kai anakta e? Baba ku dokter. Sungkuni, sungkuni, sungkuni. Baba ku dokter piga-piga kali. Nina dokter, "Anakndu enda autis. Anak spesial, anak khusus. Dia dari dalam kandungan lit kerusakan otak, kelebihan zat besi, ntah segala macam. Labo terkena kai, tapi ia la bagi anak si deban. Ia kari la banci komunikasi, ia hanya fokus man dirina." Menam-menam benih ka kerian ukur ndai. Enda kerian doni enda. Anak, pe labo banci jadi keren ukur. Bicara anakndu mejile, jago pe kerina, hanya sementara. Labo banci jadi asamta keren ukur si mbelin ndai. Alang anakku si mbue ndai. Jago ka kal. Gundari ia kuliah i UI, arsitektur. Dat UGM, dat UI, pilihna UI. Memang meriah ukur, tapi labo keren ukur si mbelin. Labo perban bage, maka bage lah. Dan bukan si terjadi. Bergumul kami. Piga-piga waktu ngaloken anak kami ndai. La bagi anak si deban. Tehndu gua. Ajari Tuhan kami ertoto. Tiap berngi kami ngandung ertoto. Menyembah Tuhan. Tuhan, kami percaya, Tuhan. Oh Tuhan, keriahen ukur si bas Kam nari si perluken kami, Tuhan. Oh Tuhan, ertoto, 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 ertoto. Manjar-anjar nusur keriahen ukur si mbelin ndai, nande bapangku. Makana waktu kuidah anakku ndai, lanai aku lesek, lanai aku banding-bandingin atiku anakku e. Seriahna ukurku, makana tiap mulih aku, monot Natal jam 2, jam 1, medak denga ia, idahna aku tawa ia, kuayak ia, gulat-gulat kami. Banci sada jam ke tawa-tawa, seriahna ukurku. Ari ertoto kencang berngi, kudakep ia, laktak iluhku e, kai nina Tuhan bas pusuhku e. Bagi engkau ngaloken anakmu e, bagi kam ngaloken anakndu e, bagem aku ngaloken kam, nakku, nina Tuhan. Melala pe kekurangenndu, melala pe kelemahenndu, kualoken kam, nak. Tai ku Tuhan, bujur Tuhan. Arah anakku e aku erlajar, ence waktu tiap kuliah anakku e, kai nina Tuhan bas pusuhku. Anakndu enda anak spesial, lebih asaken anak siapa pe. Sebab anak si normal, ia harus bertobat, percaya Yesus, maka banci masuk sorga. Anakku si ndai, ia tubuh ku doni enda, tiketna enggo langsung ku sorga, sebab la tehna erban dosa. Haleluya. Haleluya. Oh, keriahen ukur si mbelin si sorga nari la banci bandingken bas doni enda. Tandana lit keriahen ukur bas pusuhku. Adi doni enda denga usur bangsa keriahen ukurndu, la tuhu kam datken keriahen ukur si tetap. Ula kencang sekai dekahna kam nje enggo i gereja, kalak Kristen la tuhu. Kai carana berngi enda la kupegedah. Nderbih nai jam 5 pagi-pagi kami mulih, la njuhar nari. Telu la njuhar. E maka ndai pagi-pagi ndai seh kami. Ya. Tapi keriahen ukur si sorga nari. Gegeh tak? Amin. Sukacita dari Tuhan itu kuatku. Lanai masalah. Pecah motor ban, terantuk motor, segala macam, la masalah. Sebab keriahen ukur enggo rehna sorga nari. Pergumulan macam-macam, adina kam ras Yesus. La aturna berubah keriahen ukurna. Uga carana, berngi enda. Uga carana, bagena ndai kata Dibata ndai. Mulihken kita. Bas kerina bas si oge ndai kita ndai, nande bapangku, baik bas permakan-permakan, baik bas guru-guru timur nari, baik bas kerina bas Alkitab ari oge kari, kai rahasiana ngaloken keriahen ukur si mbelin e, nina ndai bagenda nina. Nina malaikat ndai, "Berkatlah kam, dahilah Jesus ndai, engkau akan menjumpai," katakan, "Engkau akan menjumpai." Amin. Engkau akan menjumpai seorang bayi. Guru timur ndai pe, i ja ia dem kal riahna seh la tanggungna riah, waktu ia jumpa ras Yesus. Enda enggo usur bene bas gereja anak Tuhan, begitu. Maka banci meriah ukurta, keriahen ukurta mbelin, harus kita jumpa ras Jesus secara pribadi. Labo kai ning kai. Harus kam jumpa ras Jesus. Enda labo masalah jumpa, uga ningen jumpa ras Jesus 2000 tahun si lewat. Jesus e tendi, roh. Enggo berekenna kesahna, jadi Asal kita merincuh jumpa, pasti jumpa. Masalahna gundari melala lanai kalak merincuh jumpa ras Jesus. Akapna ku gereja enggo jumpa ras Jesus, langa tentu. Gereja langa tentu kam jumpa ras Jesus. Uga maka banci kita jumpa ras Jesus, harus pusuh. Katakan, pusuh. E kal ngenca asamta, pusuhndu e. Em gundari si enggo kurang i tengah-tengah gereja. Lanai kita maba pusuhta gelah jumpa ras Tuhan. Pusuhndulah baba jumpa ras Jesus, tuhu-tuhu. Uga tandana aku pusuhku tedeh man Tuhan. Bagi Raja Daud, desken rusa. Kai bahasa Karo rusa? Beda. Ya? Desken belkih. Belkih. Desken belkih, oh Dibata. Seperti rusa rindu sungai-Mu, Tuhan. Demikian hatiku, Tuhan. Tak tahan aku, Tuhan. Aku ingin berjumpa dengan-Mu. Aku bangun pagi-pagi, mendahului para penjaga ke rumah Tuhan. Hatiku rindu, Tuhan. Hatiku rindu jumpa Tuhan. Em pusuh nande bapangku. Iakapndu si pentingna. E maka banci jumpa ras Jesus e, pusuh si metedeh. Si peduaken, pusuh si la erleja-leja. Katakan man bandu, jumpa ras Tuhan e butuh waktu. Katakan, butuh. Pagi-pagi, adi jumpa atendu ras Tuhan Jesus, medak kam pagi-pagi, langa sada pe kalak medak. Nindu bage, "Tuhan, medak aku sekalenda, Tuhan, la kai pe kupikirken. Kam, Tuhan, si paling penting. Sekalenda, Tuhan, reh aku, Tuhan," nindu. Erjimpuh kam, ertoto kam, "Tuhan, enda aku anakNdu, Tuhan Yesus. Tuhan, jumpa aku min ras Kam, Tuhan. Metedeh kal aku, Tuhan. Tuhan, jumpai aku, Tuhan. Metedeh kal aku." Bage nindu. Timaindu sampai kam jumpa. I je melala bene gundari tengah-tengah gereja. Lanai iajarken bahwa kita banci jumpa ras Jesus. Ku gereja gelah enggo tepuk-tepuk saja, bere persembahan mulih, begiken kata Dibata. La kam berubah. Keriahen ukurndu la tetap, la mbelin. Sebab la kam jumpa ras Jesus. Hati-hati. Gereja Tuhan, hati-hati. Kita sudah menyingkirkan Yesus, menggantikan dengan acara-acara, alat-alat musik, khotbah. Hati-hati. Gereja e jumpa ras Jesus. Haleluya. Sope kam berkat ku gereja, metedeh aku, Tuhan, nindu. Bayangken min kam metedeh jumpa ras Tuhan. Hamba-hamba Tuhan, datna pesan bas Tuhan nari. Lakin luar biasa. Kerina pemuji, kerina metedeh man Tuhan. Tapi gundari e jarang. Kita terlalu sibuk perkara doni ini. Natal sibuk ngukuri baju. Natal sibuk ngukuri sen. Man, lanai jumpa ras Jesus. La penting e kerina nande bapangku, adi la kam jumpa ras Jesus. Jumpai Jesus. E si mereken keriahen ukurndu. Aku enggo kuakap jumpa ras Jesus, adi langa dem keriahen ukurndu, langa kam jumpa. E maka nina Yakup, Yakup sanga ia i tepi sungai, i Peniel, sungai Yabok. Nina, "Tuhan, adi langa aku diberkatindu, la Kam kutadingken, Tuhan." Nina, pernah kam bage ertoto? "Tuhan, adi langa aku kecapken keriahen ukur si mbelin e, la aku ngadi ertoto, Tuhan." Em, anak Tuhan si banci jumpa ras Tuhan. Adi lang, la kam jumpa ras Tuhan. Ula kenca kam ku gereja, ula kenca kam nggo ndekah melayani. Langa jumpa Jesus. Baca kitab Mazmur tiap wari. Nina Raja Daud, "Muat berngi medem pe, Tuhan, kuukurken Kam, Tuhan. Mambur iluhku, Tuhan. Nginget-nginget kerina kekelengenNdu, Tuhan. Kusembah Kam, Tuhan. E makana medem aku, Tuhan," nina. Iganai kam jenda. Mendem mamur iluhndu nginget-nginget kekelengen Tuhan. Niga nai terakhir? Niga nai terakhir kam ertoto ngadong? La kam kutadingken adi langa kugejapken Tuhan ini. E maka kam la jumpa-jumpa ras Tuhan. E maka kurang keriahen ukurta genduari. Bahaya, nande bapangku. Enem pinakit gereja genduari si mekelekna. Lala kalak ku gereja la jumpa ras Tuhan Yesus. Memang enggo jumpa ras Tuhan Yesus, keriahen ukurndu pasti mbelin. La tanggung-tanggung. Adi lang berarti la jumpa. Makana penting. Anak-anak Tuhan. Kai pe si lakokenndu e gelah kam jumpa ras Tuhan Yesus. Amin. E si paling penting. Reh kalak kai hukum si paling penting bas Alkitab enda? Kai kan si paling penting? Nina Tuhan Yesus, sada ngenca. Kelengi Tuhan Dibatandu. Asa kai? Asa pusuhndu, asa tendindu, asa gegehndu. Bage nge kekelengenndu man Tuhan? Em kap si nina Tuhan Yesus, em si terutama dan pertama. E kin si pertama lakokenndu tangtang kam medak pagi-pagi? Adi lang nande bapangku, em sebabna kurang keriahen ukurndu genduari. Kami pe hamba-hamba Tuhan enda enggo. Genduari, banci adina la jaga kami, aku sebabna bage pernah ngalami. Irawai Tuhan aku. Perban sibuk melayani, sibuk ku ja, sibuk ku je. Genduari melala hamba-hamba Tuhan. Kai kesenangenna, guaplah gerejaku mejile. Galang, motorku mejile. Jabatanku meganjang. E maka nama enggo kurang hadirat Tuhan baba kami hamba-hamba Tuhan. E maka totoken. Kai kinikerina, gedung-gedung, barang-barang e kerina, tadingken, tati nari, pagi pe kami enggo kerina idilo Tuhan. Kai kin pentingna? Adi la kin kita ersada ras Tuhan ndai la. Hati-hati. Tiap wari kam banci jumpa ras Tuhan Yesus. Tandana, deh, keriahen ukur. Kai pe masalah bulan yang penting. Perbulangen buah pendeta. Emang ada sakit buah pendeta. Ada di keriahen ukur perban anak buah, enggo kena narkoba, salah. Adina kam enggo jumpa ras Yesus, tiap pagi kam jumpa ras Yesus, lit keriahen ukurndu kai pe si terjadi. La malem-malem sakit pinakit, lit keriahen ukurndu bagi Lazarus. Lazarus, la lit senina kai pe, pengemis. Pinakiten mate jadi pengemis. Tapi engkai makana Lazarus ialoken kalak bayak ndai la? Kusungkun kam, engkai? Perban ia kalak bayak? Banci saja. Lazarus ndai engkai maka ialoken Tuhan? Sebab Lazarus e ertina Eleazar. Ia lalap erlebuh man Dibata. Tuhanlah penolongku, Tuhanlah harapanku. Oh, sekalak enda, kundul aku i jenda, mbera-mbera, ari mereken kalak bayak ndai kin kari pangan, haleluya. Lambe puji Tuhan, puasa, haleluya. Haleluya. Sekalak enda man panggang pagi, la man kai pe kecap ngenca. La masalah, haleluya. Haleluya. Oh, sakit la malem-malem. Puji Tuhan. Dilati biang kerina, puji Tuhan, haleluya. Tenari ku sorga aku malem pinakitku, haleluya. Em kalak si enggo bas Tuhan. Kam enggo. Kai keriahen ukurndu? Mbelin keriahen ukurndu? Adi lang. Darami Tuhan, jumpa kam ras Tuhan tiap pagi. Adi enggo jumpa kam ras Tuhan pagi-pagi, ku juma erdahin kam, babandu denga hadirat Tuhan e. Oh, meriah ukurndu. Erdalan kam bas ku juma nari. Nande si muah la, la masalah. Tapi cirem dalan, entah enggo senget aku kal. Labo senget. Keriahen ukur sorga nari. Haleluya. Haleluya. Adi lenga kam bagi kalak merek, lenga kam tutus jadi anak Tuhan. Jadi, anak Tuhan e bage. Sen la lit, lala sakit, kai pe masalah, tapi lit denga sukacita sorgawi. Haleluya. Lagi kari ku sorga perbulangen keleng lah, aku masuk sorga. Kutotoken ni lalap. Labo sibonceng-boncengen. Pokokna kutotoken Tuhan. Enda lang. Picet ku la kam ku gereja gara-gara perbulangen, berarti labo sukacita sorga. Jumpai Tuhan e tiap wari. Tuhan e lit. Tuhan e nggeluh. Aku nai la kuakap Tuhan e banci kugejap, banci. Tiap pagi-pagi banci gejapken. Banci sada wari si gejapken Tuhan ras kita. Bagi Henoh, ia bergaul akrab dengan Tuhan tiap hari. Oh, tiap hari, tiap hari. Cirem-cirem kita. Sambil baba motor, cirem-cirem kita. Haleluya, Tuhan, haleluya. Oh, Tuhan, bujur-bujur. Kalak pe gejapken, ih, luar biasa kal Desi Noah kalak e. Melala pe masalah perbulangenna pe bage. Ia kan si miskinna kuta Malena, tapi ia si lalap si ciremna, ia si riahna ukurna. Uga kita enda temanna. Kataken kau sebenarnya uga kita enda temanna. Jumpa ras Tuhan. Amin. Tiap wari jumpai Tuhan, darami Tuhan, ayaki Tuhan. Kejar Tuhan e. Kejar Tuhan e. Amin. Ula puas jadi kalak Kristen. Kataken, ula puas jadi kalak Kristen, teman. Kristen la nyelamatken. Gereja kai pe la baba kam ku sorga. Si baba kam ku sorga Jesus. Tapi adi enggo kam jumpa ras Jesus. Paulus, akapna ia enggo rajin ku gereja. Akapna ia enggo tutus melayani, tapi langa jumpa ras Tuhan Jesus. E maka macam-macam. Tapi waktu i Damsik jumpa ras Jesus, robah kerina geluhna. Lanai akapna penting kai pe doni enda. Oh, bersukacitalah senantiasa. Nah, ja tulisna bersukacita senantiasa, i teruh penjara. Seket takalna. Tapi bersukacitalah senantiasa. Engkai? Reh nina Paulus, mati adalah keuntungan. Karena Kristus adalah hidup. Bicara kam, berngi enda kam, idilo Dibata. Gelah kutotoken kam sekalian, termasuk pendeta-pendeta. Meriah nge ukurndu, untung nge akapndu, tergantung. Biar kam mate, adina ula lebe nindu, timai lebe nindu, berarti langa lit rian ukur sorga. Kalak si enggo nggeluh man Kristus, mate e untung. Bahkan nina Paulus, adina suruh pilih, tading kuakap ersada ras Jesus, jumpa ras Jesus, tadingken doni si berat enda. Oh, jah kesenangan. Tapi bicara langa pe nina Tuhan, aku melayani. Apai kap riahen, sorga ntah doni? Sungkun kau sebenarnya, apai nge riahen sorga ntah doni, teman-teman? Nah, apai kap riahen, kam bibi-bibi, apai kap riahen? Sorga ntah doni? Sorga lah. Lanai lit je si jahat, lanai lit je kekurangen, lanai lit kai pe pinakit, la lit je iluh mambur. Cek sungkun kau sebenarnya. Jadi erkai kita dekah-dekah dulu doni enda, teman-teman. Apai kam merincuh jenda pedas ku sorga? Angkat tangan. Berarti langa kam tedeh atendu jumpa ras Jesus. Hati-hati. Ari anak-anak Tuhan kurang pedas akapna jumpa ras Jesus. Amin. Sebab sorga jumpa ras Jesus. Yesus kekasih jiwaku, ate-atendu Tuhan. Nah, ya, berngi enda kam kudilo Tuhan. Berarti langa kam tedeh atendu Tuhan Yesus. Yesus kekasih jiwaku nindu. Adina kam marina teman-teman, kurang pedas akapndu jumpa ntah la? Hah? Kurang pedas akapndu erjabu ntah la? Bukan. Berarti la atendu ngena. Ah, suruh nandendu bapandu, ah, poros dah ini. Adina ngena kal ateta, kurang pedas kan? Jumpa ateta lalap. Ya? Ukurken. Ah, kami ya. Demi nai ku, bas lo juhar ndai. Ukur bahan 4-5 menit ngalah, ngoyar toto kita di. Lana om nina. 10 tahun si lewat maka kami nguli Natal aja, maka tambah. Maka nggo sada jam gue, titik ari kan maka jam. Enda bes kalian ngomong ya. Pagi ka pe Natal nge kai di, ya. Tapi totoken dulu, kerina kami hamba Tuhan. Amin. Tolong, tolong. Sada kupindo. Mulai pagi-pagi. Pagi-pagi kari lampas. Jenda situhuna enggo kuta Malenda. Kam si deherna ku sorga. Ini kin. Sebab di atas bukit gunung. Ogendu kata Dibata. Jesus asal ertoto ia ku deleng. Bukit Tabor. Bage kin, ku gunung pasti. Musa bas Gunung Sinai. E maka kam kuta Male, aminna kuta Male kam, kam nge si deherna ku sorga. Kataken, kita si deherna ku sorga, teman. Ini. Engkai ka dulang, tatap saja ku pidileng-dilengah, andiko Dibata, jilena tinepandu enda, oh Dibata. Meda kam pagi-pagi, mulai pagi-pagi. Sembah Tuhan. Kai carana metedeh kam? Tuhan, metedeh kel aku jumpa ras Kam. Bage nina aku bagi Tuhan. Tuhan, oke, kitab Mazmur. Tuhan Yesus, aku la puas hari lena jumpa ras Kam. Ertoto kam, setengah jam, 1 jam, adina perlu 2 jam, pokokna sampai jumpa ras Tuhan. Ula tadingken. Ula tadingken. Sampai gejapkenndu jenda, banci gejapken. Kataken dulu. Banci gejapken. Banci gejapken. Asal metedeh pusuh. Gejapkenndu kerja mulai. Banci melas akapndu. Bagi melayang-layang kam. Mulai lanai pikirenndu e si menyembah Tuhan, enggo rohndu e. Lit sekalak pemakai narkoba reh ku komplek. Reh nina pendeta, "Merujuk aku beluh ertoto," nina. "Aku kena narkoba lalap," reh nina bagena. Pagi medak kam. Imedaki Tuhan kam jam 4. Medak kam jam 4. Ula kai pe lakuken. Ertoto kam. Ningen kataken saja man Tuhan. "Tuhan, aku cinta padamu. Tuhan, aku sayang padamu. Yesus, kau sudah mati bagiku. Aku rindu padamu." Saja kataken kau, lalap kam. Tiap pagi-pagi. Minggu depanna, rehlah, "Pendeta, pendeta, aku jumpa ras Tuhan. Sada minggu enda, pendeta. Medaki Tuhan aku jam 4. La kuterkai, maka ertoto aku bagi nindu ndai. Ertoto aku. Tuhan, Tuhan ningku. Enggo mulai kugejapken, pendeta. Enggo mulai aku ertoto la kuterkai si kubelasken nina. Hei. Tenang kal kuakap, pendeta. Meriah kal pusuhku." Telepon ndeharana ia. Ndeharana e si pincet dalam ukurna, keluar masuk narkoba, rehab lalap. Reh nina, "Papa, pincet kal ukurku. Lit masalah," nina ndeharana, teh kaina. "Ertoto saja kita, Mak," nina, sengget kal ndeharana. Langa pernah gejapkenndu bagi Tuhan. Medak kam pagi-pagi, kutotoken, berngi kutotoken. Jam 4, jam 3, medaki Tuhan kam kari pagi-pagi. Bagi Samuel, ari medak kam kari man Tuhan. Ula, kai nina, nina, ula. Tuhan ngerana man bandu. Enda aku Tuhan enda. Bangsa na ingan. Kundul kam jer jimpu. Mulai sembah Tuhan bagi nina, "Tuhan, bujur Tuhan. Aku cinta padamu. Tuhan, keleng-keleng ateku Kam. Kam enggo mate man bangku. Aku anakmu, Tuhan, keleng-keleng ateku. Aku merincuh kal jumpa Kam bas pagi-pagi enda, Tuhan, ini." Timai setengah jam, terus. Buka ka Alkitabmu, terus. 1 jam, terus. Sampai kari mulai gejapken. Asal mu kari gejapkenndu hadirat Tuhan e, la pada nari kami ikutken mengalir dalam aliran Roh Kudus. Menyembah. Banci kari mulai ndarat kata-kata si la tentu kai, em kam idemi Kesah Si Badia. Ula biar. Aku marah, lalah kari kai si kuasa, labo. Masa ari pindondu roti berekenna batu, la? Pindondu hadirat Tuhan, pindondu Kesah Si Badia, berekenna pasti Kesah Si Badia. Adina tiap-tiap wari enggo kari lakokenndu e, nande bapakku begiken. Keriahen ukur si mbelin e nusu. Keriahen ukur si mbelin e nusu. Tetap dia. Tetap ia, ula! Tadingken, lalap mida. Jemaat-jemaat GPdI pe melala e. Pelayan-pelayan Tuhan melala e. Piga-piga pendeta tiap jumpa ku ndigan nai kam terakhir merasaken hadirat Tuhan dalam doamu. Enggo ndekah lang. Bang nina, om nina. Hati-hati. Kejar lagi hadirat Tuhan. Kai pe la penting doni enda selain Tuhan. Ari ibereken Tuhan, puji Tuhan. Ari lang, haleluya. Tuhan nomor satu. Ula gara-gara bangun gedung gereja, cilal pikir, lit pendeta tu. Ndigan kam terakhir merasaken hadir Tuhan bas toto diku. Enggo 2 tahun la bangkit. Kam enggo ndabuh bas dosa. Bangkit. Kai kin ukurndu sanga ertoto e? Bangun gereja. Nyedok semen. Nukur skipet, nukur kursi. Kam enggo tertipu iblis, setan. Hati-hati. Kau kehilangan hadirat Tuhan, kau kehilangan Tuhan. E maka mulai melala kehilangan sukacita anak-anakku. Meriah ukur hanya kalau ada ibadah. Tapi bage masalah, ini kerian-kerian ukur. Aturna kita anak Tuhan la bage. Kerian ukurta kita harus jadi contoh man jelma si nterem. Kerian ukurta ertambah-tambah, erdekahna kita jadi anak Tuhan. Sampai kita enggo seh ku sorga, ertambah-tambah kerian ukurta. Haleluya. Haleluya. Mate pe untung. Kai nari kin kami si beratna? E ngenca si beratna doni mate. E pe enggo untung siapa? Kai nari kin kami? Lanai doni enda untung. Yesus e keuntungan. Jumpa ras Yesus tiap wari. Tiap wari. Bapa-bapa. Ngendak pagi-pagi ertoto kam. Kam imam i tengah-tengah jalan. Adi la kam ertoto, anak-anakndu kerina kacau. Bapa-bapa harus jadi pendoa. Imam. Cari hadirat Tuhan. Lebih dari apa pun. E si paling penting, ngikutken Tuhan enda dari bapakku. Labo ih, iberkati Tuhan kal ia, tambah rumahna galangen, labo e tandana. Lazarus la lit senna sakit penyakit, seh mate. Tapi dia duduk di pangkuan Abraham. Karena dia selalu dekat dengan Tuhan. Hati-hati. Labo sen erta doni enda tandana kam. La lit e hubunganna. Kerina kai pe erta doni la lit hubunganna. Kam deher ras Tuhan. La lit. Pusuh si ermeriah ukur. Keriahen ukur si mbelin. Tandana kita ndeher ras Tuhan. Haleluya. Haleluya. Mari. Mulihken si kenca hadirat Tuhan e. Berngi mari ras-ras kita tedis, kita ateta ngaloken hadirat Tuhan. Erlebuh kita. Berngi enda hanya praktek sementara. Si penting pagi kari, pagi-pagi. Pagi-pagi, begiken. Pagi-pagi kari, bere waktundu man Tuhan, darami Tuhan. Ise pe kita. Gereja kai pe kita. La erndobah Tuhan e, Tuhan bagi semua orang. Merincuh aku denggo. Kubegi Kuta Malai ilawat Tuhan. Tiap kalak mentas Kuta Malai lain perciremna. Oh, lit sukacita sorga i Kuta Malai ningka. Adina ateta ngidah sukacita si tetap, si asli, lawes kita ku Kuta Malai ningka. Haleluya. Haleluya. Sebab e janji Tuhan, ke rumah Tuhan orang akan berduyun-duyun. Karena dari sanalah berkat-berkat Tuhan akan mengalir ke bangsa-bangsa. Sukacita sorgawi bisa mengalir ku rumah tanggata. Oh, ku anakta, perbulangen, ndehara, ku anakkuta, kerina, belang-belang doni. Sebab lit sukacita sorga si tetap. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Si penting Tuhan ras kita. Ise pe kam, apalagi belum pernah gejapkenndu hadirat Tuhan. Berngi enda pindo, lit. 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 Oke, kata Dibata, lit. Sediaken man bandu. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Ia lit bas kam gundari. Kari kualokenndu Jesus. Lit Ia bas kam, Kesah Si Badia e. Tapi rusur si melian Ia. La si pebelin Ia. Gegehta. Sukacita, kekuatan. Adina kam merembah ersada. Tambahi kiniersadandu. Darami Tuhan. Tambahi totondu. Sungguh-sungguh berdoa. Bersamamu Bapa, kulewati semua. Oh, bersamamu Bapa. Ise pe kam. Jumpa. isuruhken bas pusuhndu berngi enda. Ise si paling penting, kai kap si pentingna kal jenda? Perkara doni, sen, kesehatan, anak, kai pe selain Tuhan Yesus si paling penting, berarti la banci sialoken kerina ukur si mbelin. Dibata ia harus nomor sada. Dia yang harus terutama dan pertama. Selama enda medak kam pagi-pagi kai ukurkenndu? Kai si buena ukurkenndu bas geluh? Ari la Dibata, Yesus si enggo nebus kam, si mate guna kam e, berarti kam enggo tertipu setan iblis. Gelah bene kerina ukurndu e. Ku gereja kam, tapi la datndu kerina ukur. Melayani kam, la datndu kerina ukur. Hamba-hamba Tuhan khotbah, tak mendapatkan sukacita. Kehilangan hadirat Tuhan, tidak berjumpa dengan Tuhan. Si paling penting, kai pe banci keri, kai pe banci bene selain hadirat Tuhan. Jumpai Tuhan, mulihken jumpai Tuhan, mulihken jumpai Tuhan. Ula tadingken ari lenga datndu Tuhan e. Ula tadingken ari lenga datndu hadirat Tuhan e. Pasti kam jumpa tiap pagi-pagi, timaina kam bas ingan medemndu, timaina kam bas ruang tamundu, timaina kam ndigan nge kam reh, ndigan nge kam erlebo. Berngi enda, ban janjindu man Tuhan. Tuhan, lanai kam kutadingken. Tuhan, kam si paling penting. Tuhan, aku mau mengejar hadirat-Mu lebih dari apapun di dunia. Tuhan, mate pe kuanggap keuntung asal jumpa ras Kam. Apai kam si berngi enda atendu bandu janji si mbaru man Tuhan? Si langa pernah gejapkenndu hadirat Tuhan, pindo. Si enggo pernah mari gejapkenndu enggo mulai bene, pindo. Mintalah, maka akan diberikan. Kalau kau haus, datanglah, terimalah dengan cuma-cuma air yang kusediakan cuma-cuma, gratis. Asal pusuhndu erlebuh, pusuhndu tutus, pasti kam jumpa ras Tuhan Yesus. Ari lit kam jenda, atendu jumpa ras Yesus mulihken, atau jumpa Yesus untuk pertama kali, tama tanndu bas tentenndu. Mari, ras-ras kita menyembah. Sikataken, bersamamu Bapa, kulewati semua. Haleluya, lanai kam si mujuk. Jumpa ras Yesus. Oh. Jumpa. Kami beri jumpa. Haleluya. Oh, Yesus. Dari pusuhku, Tuhan. Kami lakukan jumpa ras Yesus. Jumpa. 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 Oh, bersamamu. Mari, angkat tanganmu. Lebuhkan Yesus. Lebuh Ia. Yesus, jamah kami. Ampuni kami. Nikmati Tuhan, nikmati Tuhan, nikmati Tuhan. Tuhan lit i jenda, Tuhan lit i jenda. Kenai kerina kesusahenndu. Anugerah besar, melimpah, melimpah saja. Anugerah besar, melimpah bagi Tuhan. Melimpah, kerina ukur si usai Tuhan. Ia enggo jadi bapandu. Keleng kal atena ngenen kam. Bereken atena keriahen ukur e si mbelin e. Aloken, pindo. E janji si ibereken man kam. Kam berhak menerima sukacita, sebab kam anakna. Kerina janji-janji Tuhan bagindu, sebab kam anakna. Nikmati. Nikmati. Ula mbiar. Tanna terbuka man bandu. Enggo buena pe salah dosandu. Asal kam reh jumpa ras ia, dakepna kam. Lanai kutaptaki anakku salah dosandu. Oh, Bapa. Oh, nikmati. Yesus. Yesus, Yesus berseru. Idilo ia. Yesus, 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 ku berseru. Yesus, Yesus, ku panggil namamu. Pengabdianku hanya padamu. Yesus, Yesus, Engkaulah Bapa. Sekali nari, lebuh ia dalam pusuhndu. Yesus, Yesus, ku berseru. Kita berindah dalam hadirat-Mu. Kami tidak perlu apa-apa, Tuhan. Engkau cukup bagiku. Engkau cukup bagiku. Tidak ada yang kuinginkan selain Engkau. Sekali lagi, Yesus, Yesus kita, kuserahkan man Bapa Gembala. Sendeken senare pujian kena ndai. Yesus, Yesus, Engkaulah.